fini. Bravo! Bravo! عرفينا على نفسك. Bonjour, je m'appelle Maïssa Oudihani, j'ai 9 ans. Je suis une élève de 4e année primaire. Aujourd'hui, je vais vous parler de ma vie et de ce que je fais. J'habite à Béjaïa. بواش تتميز ولاية بجاية؟ Il y a plein de choses amusantes et du couscous bien frais avec du huile d'olive. En plus, c'est une ville côtière très très belle. Elle est très grande. احكي لنا كيفاش تعلمتي الحساب الذهني. Il y a 2 ans de ça que j'ai commencé le soroban. C'est grâce à mes parents et surtout ma mère qui m'a embauchée à faire le soroban. J'ai appris à compter rapidement. احكي لنا على مشاركتك في البطولة العربية. J'ai participé au championnat de le monde arabe et j'ai apporté une médaille et une coupe. Nous sommes été 6 et nous avons tous apporté des coupes d'or. Il y a 4 premiers et 2 troisièmes. شحال تدي في الرياضيات؟ Je peux avoir la note complète, soit 10 ou bien 9. واش هي التقنية اللي تستعمليها باش تحسبي بسرعة؟ J'utilise l'abacus. C'est ça. Ça sert à compter. Je peux faire, je compte avec ça rapidement pour retrouver les bonnes réponses. راح نختبروك في الحساب الذهني. 2 زائد 2 ناقص 1 ناقص 1 زائد 9 ناقص 6 ناقص 2 ناقص 1 زائد 1 زائد 1 زائد 1 زائد 1 زائد 5 ناقص 7 ناقص 2 زائد 8 زائد 1 ناقص 9 زائد 3 زائد 1. 4. برافو! برافو! صح، تقدري ترتبي المكعب في أقل من دقيقة؟ Ça s'appelle le cube magique. Je peux le faire en moins d'une minute. Fini. برافو! برافو! واش هي هوايتك من غير الحساب الذهني؟ Mes loisirs, ce sont de faire le cube magique, de regarder la télévision, de faire de la natation et aussi de écouter de la musique. واش هو أكبر أحلامك؟ Oui, je vais continuer le soroban jusqu'au 10e niveau. Même si je finis le soroban, mais je vais aller faire les compétitions avec eux. J'aime tant le soroban et je voudrais remercier ma prof. غنينا أغنية بالأمازيغية. الصندوق الصندوق أكنا نتشرب قال الصندوق الصندوق أكنا نتشرب قال أندو أيغي في كعبة ولش تقولي أكنك نتمني. كلمة القناة 4Kids بالأمازيغية. أيراش إلا قد تروح لقد تولهم إيمان أرو أين لا عالية باش كني غتظنك وروش تيجي وانتي قضغاك الساقية.